O lea ua I te malama, ai whapea fōi ona maalo I vai le atata o le tama o Samoa na ngalo. Ai whai mai le upu e afua mai maunga manuia o ainga, e kalesia, o le mahalo, whapea le tunu. Ua tātou au lia I le manuia le sa whapito o Tamā o Samoa. O le fōwhoanga mana a le atua silisili ese. Na tō ai le matu pala pala o le pale alii o ana ngā luenga. O ia o le ulu o le ainga, o le sirianga o mea le leiuma, o le Tamā, o le tō whā na mua I malai, e tausi ai le file mua o ainga, o le puna o le alofa, ma le taita I le lei a wā ainga ma le atunu. E manatua fo'i ma le alofa Tamā peleina o le tātou atunu, ua lango mau mai tia sa, ua whai ilangi le fōlaunga. Ma ua lātou le au lia mai le nei aso whapitoa mō Tamā o Samoa. Ai avea ia le nei awanoa o te momoli atu ai whamanuianga malo whaanga mō Tamā uma o le tātou atunu. Ina ia maua pea e ainga le puna o le oloa lu'ulu ma le file mo. Ia manuia tele le whamanatuina o le sao Tamā o le nei tausanga. Soifua.